programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action, programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Vice Gov in Action, magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action, magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga impormasyon kag kalingawan. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Hello, good morning sa tanan niya mga gapamati sa sini nga programa. Ari naman kami sa pag-alagad sa kahanginan. Halin digto sa San Carlos, pakadto sa Hinubaan sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kaupod ko ang akon nga amigo do kaayo sang imo nga oras subong board Andrew. Board member Andrew Montilibano. Mayong aga sa tanan nagapamati sa Aksyon Radio. Sa tanan nagapamati sa Aksyon Radio, mayong aga gid sa inyo. Pariboy, morning. Morning, board. Kag subong man ang aton man nga matso gwapito. Pariboy, mayong aga. Mayang aga. Boy Duran. Vice Gov, mayang aga. Board member Andrew Montilibano. Morning. Di masugod na lang kong guro kay para Ikaw na. Kabalo ka na. Sige. Go. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat liwat for this opportunity nga gihatag mo sa amon nga makapangalagad liwat sa aton nga mga pumuluyo. No? Salamat sa liwat sa paghatag mo gyapon sa amon sang maayong lawas, sa paghatag mo sa amon sa among kinanglanon sa adlaw-adlaw nga tanan. Kag kabay pa nga sa sining amon nga pagpangalagad, madamo sang mabuligan nga mapumuluyo diri sa probinsya sang Negros Occidental. All this tanan ginatanyag na mo halad namon sa imo sa ngalan ni Kristo Jesus nga imo na kag amon Ginoo. Amen. Amen. So, madamo Okay. din salamat Pariboy. Kag so ini naman, ari naman tadi sa pag-serbisyo kapag hatag sa mga maayo nga balita sa aton nga mga listeners. Actually, first week subong sang kwan. First week ko. Sang pagpangalagad sa mga bag-ong opisyal, di ba? Correct, so good boss. So good boss. So good boss. Monday. Although nga natin start ang term abis ang June 30 noon time, pero may mga damo pa. Ang Lunes kid boss. Lunes kid ya. Umugin ni siya. Pero okay. Isa-isaon. Sang Friday, ano ganitong iyan ni Mayor Alvin inaugural Mga sa oath-taking siya, no? Inaugural. Oath-taking niya. Friday. Friday. July 1. Inauguration. Antis-antis siya blang mag-take auto. Istoryanay kami. Ko to ayos ang NGC subong. Iti first time ko da ang nakadugay kag nakakanto, no? Tumayo ang mga lights siya kag dason kami ni Gob. Way gid ko maguna-una nga ginmention niya gali ito ya pagsaka niya hindi na ya way taman higin pa kayo ang bag-o di ang bag-o nga mapungko siya gali. First time to nga ang Bacolod nga inauguration sa mga opisyales, may mga provincial officials. Ate, Pariboy. Drama makita. Siguro dira na naton makita nga ang aton handom naging singgit. Halin pa sang pagtubang tas ang COVID-19 sang sugod-sugod gid na maisa ang Negros. Amo na siya. Kan didto ta nakita nga base amo maning kaayuhan sang bilog nga Negros Occidental nga ang bilog nga opisyalis nag-isa, hindi ba? One Negros, hindi ba? Unity, isa kapag decide. Mas kay President BBM. BBF. No? Unity. Ano pa rin ginakumparar pa ang pagpasalamat. Amo gani Hindi na lang ko. daw mentionar sa mga Sige na lang, pro. So, nga ginakumparar nagpasalamat na gani. Amo gani. Pero ako in fairness sa aton presidente subo. Kadumdum ka Vice Gov na nagpuli di iyang asawa to celebrate, nagpasalamat. Kagatugid ko to paghambal nga waay na kuya sang masing kabalo pa ko nga may ibandi nga waay nagupod na ari di. Pero nagambal siya nga I have forgiven them and ang hambal
unity ang aton, hindi pala. Oo, So, sakto na. di ka pakita, be first lady, naghambal sinakan. Oo, gid. Oh, ano pag itang aton, bi? Magpasalamat sila sa effort nga ginhimo ta. Okay na. Hindi ba la? Para man ni sa future. Tagaan ta chance ang tao nga magserbisyo. Rather to criticize this person. Mamiro pa lang gani. Way Grabe pagani. na. Way pa daw. Way pagani daw. Way Gerti na. Kita mo to gani. May mga kita ko to sa mga post bala nga si First Lady. Ginapadiwala niya kuno ang Pinoy Nation. Kita niyo na nga post. Balo ka pare, maskin ako, lang tawa bala, may maneurism ko eh. Tiyabi, kung pagkuha sa camera, sa akong timing gina, kaamukos na. Ipadiwala na dayon. Hindi ko nag-amo to sa ano to ka-joke mo lang to siya bala nga. pero- naka-joke mo lang siya bala. Why mo man yan kung anong diskusyon sinada? Hinimuan Anong tayo topic issue ko? lang. Himuan mo dahil issue. Why pagid guro ka ano? Why pagid ka move on? Tapos naman, pati ang relo naman ni Presidente to, ginagawa, nga kita ko to. May patek man ko. Ti Brad, akon bla sa kabuhi. Kung ang aton tao may ikasarang magbakal. Kag magbakal sila, ti ano na? Ngay deny ta na sila sa amo na. Oo man. Balo ka mo mala na Brad ang tawag mo. Duwa mala na kunong tao mo. Kung pagkakita mo kuno sa tao nga butang tabi drive sang auto, Oo. naglabay ka da sa Lacson Street, may Ferrari ka na ginadrive. Ang isa ka taong reaksyon niya, kagwapo sang iya auto ba? Okay. So nag-appreciate siya. May araya tao mas kalo no. Ka naka-Ferrari, ti Hisa kalo. na yan. Kaya mo na sabi, hisaan ang tawag sila. Ti, ina nga tao na nag Kaningwa ka, bless ko, galimon mo lang ina yan. ang tao nga nagsagay komentar parte sang relo ni BBM. Kung siyang may ara sinabi. Kung siyang may ikasarang magbakal sina. Kagi sok-sok ko niya ang suya ang mahambalansa mo na manamian man saya. Ubra bla part. Para ka bakal ka. Ubra sa kapasidad mo. Oo. Ay, no question na yung mga ilang mga accessories da sa kalawasan nila. Ay, di, kilala na iya nga kung anong klase nga pamilya. So, Kung ang kita aton karon diya nga ginatanaw how to manage this nation. Ano na yan? Hindi sa kaya ginasuksok. Number one, we're facing this pandemic. We're facing this hardship subong sa economic nato. And Brad, this will be a Tapos this, na politics. hindi ka Tapos na. gining natubang ta subong, hindi lang ni Pilipinas. This is a global inflation. So there is no reason na hindi ta mag-inopdanize ni kag tubango ni. Okay. Wala ko magamutan na bala isgob. Board ko magamutan na nga sigilan ta Panilag kag daw. komentar. Ti oy no matsa ko do mabudlay sa aton maka-recover sa aton mga problema mo. Pero kung magbinuligay ta, di bla? Oo. Ang nasiling ko bla, sa una, lingkod ti, way naman tamay mo, bisan way ta nagbuto, way ka mo nagbuto kay Marcos, ano ta kay siyang presidente. Siya yung nagdaog. Sa unang Ano subong yang akon advokasya niya subong Bariboy nga as much as possible nga daw hindi maayo ang patakaran. Automatic ya ipadabot tagit sa right person nga makasaway nga daw hindi amuna nga palakat kag may ara nga mga issues nga concern especially sa region or may ara man kita mga feedbacks kag ara gid ang matudtuod nga information padabot ta sa right agency, right person nga para makorek as early as that. Kaya kung padugay-dugayan kag kita mismo nga mga tao nga daw ay man paki. So in the future gali basi maglain. Mas mayo na nga temprano pa lang pabalon ta na. Ti may ara na ko nga ginpabalo. So di correct dayon. Di mo lang. Gani nga ti kung may problema, kung may problema, ay kon lang. Open kami, Hindi, wala. open kami sa suggestion. Open kami especially nga dra sa probinsya. Subong first day pa lang daw ay man sa may nagreklamo sa amo ni Gob. Why Kung ano da ang for 3 years nga management ni Gobernador ara man taga support. Way man ta ka bati isang lain da nga feedback sa iya kay do mayo man ang palakat ya.
Kag dasunti kung may makapanugid sa aton, ginatawag ko man immediately, maski si Board Andro, ginabalan ko. Kung hindi ko madabot, abi may kanto karon pabalani. In person, ha? Hindi lang kay text o kung tawag. So, Kati- pabala kay Amoni ang Sa totoo lang, clamors ng tao. sa totoo lang, aton first 3 years sa province, it was one of the most difficult times sa Negros Occidental because of the pandemic, imagine. So, but still, hindi man ta perfecto, pero gapati man ta nga, wala man ta gid nagkulang. Hindi bla pariboy kita, Jose mo ga reporting ka kadadlaw, ga tubang ka sa mikropono ini. Pero ang imong ga widen ang scope mo because the whole province kag not only sa province sa Negros Occidental ang kina-spread sang news, ang imong opinion kag views mo sa sina nga issue. At least iweya sang tao, hindi man sila nga magpati gitanan sa imo. Dami iway nyo lang ning amon nga opinion. Oo, why man actually ang kung magpalayag tada sa opinion ta, ang amon di kay ginag-try gina namon nga to be as fair as possible lang. Fair lang ang imo nga why ka balaya sa ang ginaapinan. Why ka sang ginakontra kundi nga ang fair lang ang presentation. Depende na sa tao sa Depende na Sila na i-judge. Unless kung may ara kada yang i-infuse nga daw hindi man matuod nga issues. Ang tao na lang na yan magbinag-binag. Kung magsubra ka dati, kundi may libel ka man. may kuan ka bla may responsibility man. Muna gani nga siling ko ang tao may social media kita subong. Pero hindi tananda kuan mo hindi tananda matuod mo hindi blad man gani galit ang siling na tawag nga fake news kay hindi sila sa social media why hindi sila sa social responsibility why hindi sila responsibility mo why sila sa laptop nyo mo Bahala niya. lain na sang mainstream nga media nga kami may sa labton kami Pero may sa magsala. lapton man siya sa person mismo nga kung ginaigo yan nga hindi man matuod kay ti Sa cyber libel cyber Ano libel. kilaban Basta ko pagani kung cyber libel kay prosini maghimo tadi and then ara ta sa social media naga-live kita. Pwede man na kung ma-record kag daw hindi amo ang aton nga ginahambal dre. Pwede man social live. Kaya galing laban, Brad, fake account man bi. Sa bagay. Pero in person, prosini ta live oh. Kita anon gid ang pagkagwapo mo daw. Para may magtawag na di karon niya mo. Mag-text di Board Andrew. may ugto lang da. may kunto na kay Bari-bari. Pano kay Gobo nag-text sa sako no Wow, God, may ugto. kay may pa-regard sa akon Wala, nga common Gob. friend na mo no Okay. Wala. sa Manila. Wala. Gob si Mayor Albi Subong kay daw nagsako. Supposed to be. Gina-invite na siya. But next, ano lang ko no. Di man dason nga program. Pero Gob, dason, ikaw naman Gob ah. Oo. Para ma-outline mo, Gob, ang aton plano sa Negros in the next 3 years. July nga daan. First month ani another challenge. Kagti sa Tuesday, may inaugural session kita eh. Monday. Asa nang inaugural session sang kali sang Tuesday. Tuesday. Oo, mas speech man si Gob Guruda. Oh, ikaw Ati nga ako niya Sa- wala na sa drama support sa- ending. Walo ka sa ending perming mga Support. supporter mo. Sa drama sa session hall mismo sa inyo nga session Yes. hall. I think ko social hall. Social hall. Sa social hall hindi Yeah. sa session hall. Inaugural session. Ito ka sadya malana. Ano tala niya. Dasig lang na yung 3 tuig. Hindi blang nga mo na gani, magani ka na mention dar mo dasel ni tatlo ko. Hindi may ginaduso-duso, may ginaduso naman sa mga himuon ang term nga 5-year term nga may Alin pa re-election. na sa una man pariboy. Sumo may file mas na sa Congress oh. Papailan da sila. Eleksyon ta 3 tuig naman ah. Daw masadya, no? Oo, sadya. Dason, imuon, mas mayo gani nga daduak tuig ah. Eleksyon ta. Ito hindi ko na enough. Ako ko na gani tatlo ka tuig hindi enough sa mga local officials Di mo. kay kung tanaon mo, first year mo is planning. Oh. Second year mo, pangita ka pundo. Or part of that middle year is implementation. The next year, piparar ka na eleksyon. So, amo na kung gisa nga, amo ginambal ko nga, ang 3 years, though, well, Kabus-kabus it's gamay. kabus, pero okay lang. That is the law. We will follow the law.
Pero sa inyo yung pagtanaw, Vice, kiti ko ara kamo ya sa serbisyo publiko, ano tanaw nyo kung i-lengthen ang termino? Okay. Imo, To be fair, tapos sontang 3 years, kung amo ng plano nila, next no, 5 years. 5 years. Kay karon daw mas self-serving na nga incumbent ka subong, okay? Extend tabi for 5 years. May extend. Ihatag lang na sa mga barangay, kapitan na. Ako gani mas luyag ko nga, okay, one shot, barangay kapitan, 5 years ka mo. Oo. Wala na. Para ka kay ka kwan sang eleksyon, no? Barangay official, yata lang. Dugay-dugay taga-eleksyon, dugay-dugay taga-eleksyon, kakaubos pundo Bro, ta. siguro, ang pinaka namin siguro, parang ko sa mga 4. Na, kumandra man ko sa mga 4 4 siguro, mga 4. Inaari naman nga, 4 years nyo daw hindi maayo. Ikay kung amo na o panaog, ipasaka lang amo na. 6. Ate, lucky Pumasaka number ko six. na, kay may 6 ko eh. Kaya mo yun, 6 yung masaka. May fungsoy maglusot. Ay, pungsoy na lang ni pungsoy mo na mo. Gusto mo may pasaka? 6. Oo. So, mga elected official, it should be, pala sila sa mga barangay captain, pila na kapila na sila i-postpone. Ako naman, ako ya for postponement ko. Oo. Especially nga ang eleksyon tupa bla sa isa lang katuig bla. Oo. Same year, no? Di ba? Kung mag-eleksyon di man sa December, the same year. opinion, we cannot afford 2 election in 1 year. Masyado ka mahal Kag we will spend another 8 billion. for barangay election. Yeah, for barangay election. We are facing right now Ang 8 crisis. ang 8 billion na nga ginahambal sa ni Kuan ni would be to be speaker Romualdez. Iya lang na iya sang Comelec nga gasto Comelec ha. lang na iya. When nilabot gasto sang lokal nga mga Tala mo na tanan, i-include mo na iya sa expenses pati ang sa LGU pati hasta gasolina, involve mo na pati ang gasolina sa Tanan. barangay, tanan na lang. Tanan nga giyo. Oo. Kung another extension sila for 1 year, pwede naman next year okay na na. Di ba? Anyway, Sa last nila ang eleksyon, 2018. Di ba? Anyway, July na subong. Ano gid bing another 6 months to 1 year kung mahulata? Pwede man na. Pero hindi man nila pag-ibutang December ba makaluluoy man ang kandidato. Kaluluoy. Yeah, ati sinigaw mo na ganun, Brad, kung July subong. Hindi butang mo tao nga September next year, September Bill. next year, okay na ina. Okay naman na. Okay man ang iba niya gusto magdalalagan, piparar na lang kamo, supot-supot na kamo nga daan subong. Hindi nyo na pag-irason yung nagdaog kontra nyo kay may kwarta mo. Ay, it is part of the exercise. Brad, Hindi pero damo man may kwarta na perdi. kung sa bagay. Ha? Amo ka Hindi, So, ako wala ko. Ako ya gambal malang kuya kay amo na dayon ang rason kung mapirmi. Ako ya ba ako? Ay kwarta mo. Ako yaway kuya gapati. Ano lang simpatiya balas ang tao. Kay ang mga resources na especially financial, it's only 20%. Oo, 20% sang mabuto sa imo. Pero siling gilanlan ang imo gidya report kag ang imo nga PR ang makita sang tao, ang karakter mo kag ang imo nga makita nila nga kinatutuod ka nga hatag sang imo services sa barangay, madaog ka gid. Di po, Brad, amo gid na iyang eleksyon. Basta perdi damo rason. Daw. Kung rason, ang iba ng rason kuno kay ginadaya ang makina. Ra naman ka. Ati nga asang ila kandidato nagdaog nga makina man to wala mas na nagambals na. Ay, sobra naman aya nga ginadaya. Ay ako sinadaya mo, diba? Isa ako sinadaya. Magsilis lang way di kwarta mo. Balo kay eleksyon ni may kuha kinanglan kwarta ni lagan kay mo way ka kwarta. Ay, hindi. Dasa magsilis pagit bala nga nang daya mo. Balo ka dinayain ni way kay mo nagdaya. Daya ka man eh. Daya ka man. Ano ka magdaya? Amo na problema. May naga-comment pa gani sa page ni Mayor Albi. Oh. Ya nagdaog lang kamo daya kay
tungod na iya kay makina na idiyahan ni Albi Baklo na makina. Ara naman. Slingko. Ara naman. Sang kamo ga dinaog di 18 ka tuig do way makamo kambal na parte sa makina di. Tapos kadamo na sang ginuha nga binaklan ay Diyos, tasiling ko mga hipokrito na kita na di. Ay, kamuway na makal. Bot lang. Do nakabaton man to gani 1.5 tao kus balay. May mata may ginamention na ngalan niya. Basta sa politika, kung perde ka, akuan ka, outgunned, outmaneuvered, outsmarted ka. Di kundi sorry. Oo, tiyan mo na siya. Oh, Tayo mo na. himuha lang ang tanan. Kay kung magdaog ka, ginhimo kong the best. Why no Good, so better, best No. mo, ginhimo kong best. Pero di kung maperdi ka, ti anon mo, short lang, same lang. Basigog, kung maperde ka, ibig magsagay kita kasinggit kag My best magwakal. wasn't good enough. Oo. Di ko magsagay da, pwede man may dason man yan ng eleksyon next 3 years. Latada Kundi, tatlong tuig. bato kaliwat. Di ba? Well, of course, tanan niya, tanan naman na may mga rason gid eh. Pero sa bagay, ang mga tao, wala pa nila. Hindi ka accept sang defeat. Ah. Akseptahon ta ang kapierdihan. Why gid? Ginimo tatanan galing kay short ka kita mong ari lang yapon ang amo no? Naperdi ko kay Gob sa 2016 Nagpahimula by ka 11 ginakseptar ko ya kay ti short ko by 11 hindi bla ang pagkasangga kampanya kami to mo tong pinaka the best why kami agabuyanay lain nga tinatawag Why lain? tinay pagkatapos ya miguhay dayon kita na kami tanay kami sa airport after that campaign period. Gob, yabaw. Na they should learn from us. Amo to pala during your time to, ninyo ni Vice Gob, nga nagkontranay kamo to, ni Gob gali, pagkontranay ninyo to, dito pala nagwa ang mga opinion nga, amo ni Tani, dapat ang maturity sa mga politiko, taho, pareho sila ho. During the campaign, wala yan nagabuyanay. After yan, tapos ting naperdipos na nga eh. May ara pag niya, let's say, may ara ka man nga gamiting, may mga supporters ka man, kung amon tani, hindi nyo lang yan pag-intry ang mga private o kung pakalain. Hindi na yakon style Hindi na yakon style sa politika. Kampanya lang ta. I-ana nyo lang na ang butante ta daw. Amo ko ni, amo tani, amo rin proyekto ta. Amon tani. So, kung hindi pag short, kita mo, mas mayo pag galisa, tinta mo. And then, 2019, nagugdanay kami nga duwa. So, amo nang pinakaayo. Kung nang pinakaayo, why sang lain niya, hinabuyanay, wala sang bad mouth, nga ginapagwa, ara kas kadamuan. This one daw lain niya eh. Oo. Ang nagwa. Kaga mga tapik na niya sila, do mo pang Oo. may naglaw kalaperde da. Isa lang ignambal ko kay Mayor Albi. Tanawa na kita mo, grabe sila magbanat sa imo. Tapos eleksyon, isa ka 3 days, mauna pa kadto, mawagin ka tatlo, yung partner in sakto kagin. Ay, gali? Niya una pas na lumpat sa mga supporters ko. Kaladlawan nga klase ng mga tao. Abi, amo na, i-educate ni sila maayo bala. Ay, kung yung kaso, mag-hilo ka, congratulations, and then, mayo Oo, abansi ka. That's it. So, now, pagdaog, kooperar na ka mo. Kay ini ang it's not sa iya kaugalingon, not sa amon kaugalingon, sa province, sa syudad. Walang na. Amo na gani, Guro Vice Gob nga, to all the sitting employees of Bacolod City, especially to mga regulars. No, always bear in mind that ang pagpungko nyo daya sa inyo obra is not about sinong mayor. Yung mga karir kamuya and your obligation, ang ilan na yung obligasyon is to work for the people of Bacolod City. Just maskin sa aton, ang aton mga empleyado, ang ilan na yung obligasyon is not to work for us, but to work for the people of Negros Occidental. So, And then, just cooperate and do your job. May job description na sila ya. Kung nahara ka sa accounting at tubangan ng accounting, Numero. mga processing padasigan nyo yung ang transaksyon, di kay padugay-dugayan nyo. Para gubon taga-pungko. Let's say, karon na ara ka mabaydan mo yabi, tagduwak to, hindi naman na yan pwede mo sina.
Basta mo na, leave the politics to the politicians. Hindi lang. Wala na Well, eh. just continue with your career, no? Okay, let's go to the word Truth Commission. Ano pa rin boy kay na before kita nag-discuss kita anong diferensya sa Truth Commission? It's Actually, only a title. It's only that's why Guro Vice nga daw may language executive na order yan, bagong ibutang ipagwa ka na. si Mayor Albe nga nag-create siya sang Good Governance Committee. It's just like transition team. Hindi, lain pag hindi siya. Kaya ang Good Governance Committee ni, ang iyan ning tuyo, siguro ang tuyo agitsin ni is tanawon ang mga transaksyon sang syudad nga do ka questionable inaya pagpungko yan na. But you know, ang Truth Commission is before siya magpungko, kita mo may transition team nga tawagan sinay. Kinahanglan ni inventory mo anay ang tanan nga mga assets da kung whatever resources ang city. Kag amo ni siya ginatawag nga amo ning tudtuod. Ti ano matudtuod kundi truth? Amo ni pagpungko namon, amo ni ang nabilin nga budget, amo ni ang nabilin nga kwarta. And now, based also sa mga findings sina previous, ano yung kwarta sang isa ka Brad. syudad. Do pariyo na sa private na negosyo mo. Let's say negosyo ta private. Oh. Ginpahalin tang aton being manager. Pagalin sa manager, may mabulos nga manager, mambala siguro sa aton nga, sir, amo ni akon findings, amo ni ang ginsugdan ko, amo ni ang kaptan ko. Para sir, hindi mo man kuya mabasol sang kung ano man pang tao mo sa iban sa unay. Huhugit. Hindi ba? Oo. So, it's the same thing in politics. I-turnover mo tanan nga resources. Di pero sina may ginapangita pagani nga mga ginpang donate da nga motor. may feedback kita. Brady, Ikaw, ano ko lang isa anay, pagida. i-greet ko lang ang aton gobernador kay Gatex. Oo. Ang aton mapisan nga gobernador. Kag sa mga tao da sa Don Salvador Benedicto. Ara sa Don Salvador. Ato sa subong sa Don Salvador sa may Manggapuri kay nag-check to siya sang aton gid pa concrete dito Nakita nga mo. dalan. So to the people of Don Isang pa na Salvador. lang kami dago ba? Kay Amo man. ginaprubahan man na namon. Anyway, primo halong Sige, lang go. da enjoy Halong, sang pagcha-check mo sang imo mga programa. Pala kami da. Balo ka mo na mayo, dra ka kanto kay kami di sa kahanginan. Iwarang wag naton ang mga programa ta. Mo nang mayo kita mo si Domingo Domingo go ba i-prepare na unless ano Domingo is sa July Subong. July 10. Wow. July 10 go may kasalta na kantuan na. Oo. Do wala tas na uro. Oo, Lacson man to eh. Oo. Ay, tiyan mo na pare going back sa mga ini nga mga naga-inventaryo. It's a title na lang ni kunano klase ano. It's part of the transition. Ako ya transition team whatever scope kung mana nila. Example may mga issues. Ano nga issues sa tutuod pag start sang campaign? Anong issues nga ginabanat sa inyo? Ari na amo ini ang answer. Now ang answer let's say example casual. Nga ang issue to gaslubra ti ari gali tuod gali. May isa da ka office daw pila casual di city inventaryo 3 silang. Hindi na Daw apat. basta nga ako na balaan daw may mga unidentified Oo. casual. Anong ginanaminta sang unidentified casual? Casual nga ara angalan sa lista sa payroll pero wala identity, hindi makilala kung Di sino. bala? So ti ano na pariboy. Di bala? May isa ka tao pagita ini yung mga ulo istorya ma lang ni. Why man ta may ginamensyunan pa may nanugid ni sa akon. Nga withdraw ka 3 million ang bulan para ikaw mahatag sa tao sa kaswal. Do sino na Kasyer. saya Basi man? kasyer, ni siya kasyer. Ti husus ini ipagwa nyo para nga pagpungko sa buwas ni Mayor Albi mabalaan sang taga Bacolod. Diba? Kaya para nga ma-plastar ta. Mabalaan nila. Ako ya taxpayers ko sa Bacolod. At ako man, Na ikaw man. We have the may right negosyo to know. man tadi. Ang ultimo nga gamay gabayad sang taxes sa manog tiyanggi gabay gawad mayor's permit. You have the right to know. Kita mo ang 10-point agenda ni Mayor Albito. 8 8 point. point for the first 100 days. Oh, first 100 days siya.
Tiyan mo na, Di sana yung sa- ginabantayan nyo sana na, yung pero sa para sa anti-corruption to, campaign. makaya to ya. Tipo mayo man na kay ginis ang ngalan ga dumalupok gid ang butsi sa isa ka tawo nga nagdalagan nga truth commission gid ang usaron. Di ba? Ini si, ano Amot kung sino na siya basta niya tamamhal ngalan. Kaya naman sa news, Ang mugani, hali ka pa di pinsa sa mga... ang mugani. Aksiptahan nyo na lang balada kay amo nang insakto basi kun hindi bago balanda eh. Kuan lang, if you Mugani think, to hindi mo man nayalin, hindi mo nayalin niya. Oo, hindi man na Basta if you linya. think you can defend ang imo ginimo so natin anong problema kung matipensado Hindi man na na ako. imo linya. Hindi ka ni kadipinsa, why ka gidipinsa diri. Because ara na ang record shows amo na ano idipinsa mo da. So anong bago nga ngalan Pariboy? Good Governance Committee. Good governance Good committee. Good Governance Committee. Kaya malo ka ginisla guro kay malo ka na sa malaan ko yung Truth Commission nga gin-create sa una ni Pinoy sang pagpungko agad as president gin kanto sa Supreme Court gin basura to sa Supreme Court. Ati, okay na malala. But when you say good Di governance, tanawabla pagpungko ni Pinoy gin priso yes di may dayon na mo to. ati anong na-mention na, Brad? Malo ka ginakwento sa Supreme Court sa Kurabalaan nga this might be used as a vehicle para sa revenge, retributions, unfair retribution, tamo na bla. Kasi isa pa kung isa lang na target mga tao, mo nang hindi siya pwede. Siguro mo nang isla nila invest nga Truth Commission kani mo la good governance. Ati, may kaso kay because when Ang you say good gina-accuse governance, blan na kag dason igina. Tagain nyo man chance nga makahatag sang side nila. Oo. And then after gali in the future makagwa. Daw ka allow after your term. Diba to? pero Brad, okay naman niyo. Pwede man sa gali kagwa nga agin pasaper mo sa ta. Aryo ang instead nga ara sa da tagay sa chance nga makahambal siya sa iya side, makadipinsa sa. Diba? Para bla may isang kwan sang ining isa ka adult flagship program bla ni Mayor Albi bla nga parte sa housing bla. May naga-question sila kami conflict of interest sa Jolly Homes. Galing ako naman sa istorya ko, guys na interview ko big. Ang ako naman tanawon tanay na nung papel ni sang Jolly Homes. Nga may ang Jolly Homes nga foundation ni bla. Nga Yan ay yaman ka Pariboy, kundi let's say, okay, may Jolly Home sa iya family, ilan na advokasya na iya siguro. maganda. I don't know why bago lang ko na iya ka, but anyway, kung amo na, ang question ang beneficiaryo makabaton libre. Amo gani. Actually hindi sa libre. Oo. Hindi sa libre, no? Pero ang tanawon naton kung magsiling ka nga may conflict of interest, tanong tanin nung papel sa Jolly Homes. Ang Jolly Homes gali ka profiling man na sila gali sa mga beneficiaries. Why man na sila? Why man sila? Hindi, kundi dako pagin. Botsilingon, why man sila gali sang ganansiyahon dire. Kundi nga ilayang gabulig sila nga ma-implement ni ang housing program ni Mayor Albi. Okay. What is the purpose of housing program? Diri sa mga squatters. Squatters. Where hindi na squatter, Informal settlers. In 2008 na dumduman ko gidna informal settlers. Now, ini sila kung gina-identify tanawon naman informal settlers sila pero tagtatlo kay bilog aircon sa isa ka balay. Paano mo na yabi Pariboy? Amo na papel gani sa Jolly Homes to identify to make a profiling Isa pagid kadamo sini sa mga cases. Ga-provide kita sa mga properties sa mga beneficiaryo nga ginatagaan dapat tindog kamo balay dira. Ano natabo? Baligya. Ginabaligya. Dati sa mo na tuntun. Amo na nga way ganubo ang number. Tapos mas squat naman sa ibang nga lugar. Amo na nga wala ganubo ang number sang informal settlers despite sa mga relocation projects. Kaya ang sa ilo ang beneficiaryo na baligyan la. Pagkatapos na after 2 years, sabi kung di mapapatindugan, Lain ang tagiya. Lain ang tagiya. lain ang tagiya. So, Balik naman sila squatting. Balik. Amo nang isa. Ayaw Abi sa insakto lang bala. Ari, amo ginamatuod subong. Una. Amo ginamatuod subong. Kaya nga man, may sa sa NHA nga kwan nga data, alin sa 40,000 sang mutata 2016, ti kundi may implement nga mga relocation sa Bacolod. Pagka 2019 nahimo 80,000 ang Nagdoble. paano na yung may relocate may ato na to imbis nga magnubo ang aton nga informal settlers Oo. nagdako Amo gid.
Kay gali mo na nga katabo ang mga beneficiaryo ginabaligya lang nila. Natabo na sa amon, perfect example, sa Mursa. May housing project na mula sa Mursa. Puga bayad na sila. Oo. No? Kaya may monthly na. Mm-hmm. Kibot ka lang kisa nga, lain na ning gabayad. Kaya, sige lang, ati amugin natin. Pukunti po dapat, that's Pero kung breach of inventory mo contract. na, that's may contract na eh. May contract na. Breach of contract. Kaya atagon ta ni ining housing And program then na kung ini. ang nagbakal to, that's illegal. Huy, Oo. iya. Hindi kinahin mo may mag-claim nga mga kabataan na bugto kagit. Amugin. Kaya wag na hindi na one transfer mo. Hindi. May kontrata na sa mo siguro. Unless there's may ara sina nga team na in charge naman na day. Ah. May ara sila nga kinahanglan kuan. you seek approval with that committee. With Kung that sugtan committee nga sugtan ka kay may nakapending na damo hindi sila nga immediately baklon mo lang siya. Pero kung baskog kamandas committee ti okay. Pero may ara naka-reserve nga mga beneficiaries nga kung hindi ka na ni day islag ka sa listing. Carry over na kay may monthly mo. Oh, Ikaw bayad sa arrears. Oo. Sumo ko kadamo pa na yung mga proseso, may mga memorandum o mga reconveyance bla na parang lana, silo mo bla. Di kabudamo nga proseso, hindi ka mo nakahapos magligya lang. Amo na pariboy nga daw kanami man sakit 8-point agenda ni Mayor Albi. Pagdason may ara pagid kita nga mapanubo ta pagid ang electric bill, ang rate per kilowatt. Subong pila 14. Subong way ko way nako gatanaw kay ang bill na bayad na lang. Sobra. Daw mga Sobra. 3C mga na pero what if mangita kita nga mapanubo naton ba super pagid na. Kag naka-initial talk kami ni Mayor Albi. Na-identify We naman will find ways. for that. na-identify naman ang Vice kung ano ang problema da nga ang taas ato electric bill. Ini panawagan Una niya sa Sineco. Una ng kontrata tagid sa mga power suppliers. Well, sa mga power provider. Oo, gani. Di ba la? Pero sige lang kita hatag da masang kontrata way ta manginatanaw. Pareho to Abi, bala. Tanawon ta ang mga consumers nga majority. Na. Ini bala ini uga saka lang kasaka. Kadumdum ka to nga may bid nga 329 dito kita is 542. Anong logic na naman? Issues. Nya hindi tani sa 329 sige yung tatawa ng 542. Di anong logic na behind sinaman? Nami tani. Ipos na ako. Yeah, pero with this new government ni Mayor Albi, mululigan tanitanan. Basi may mga aramanta nga mga resources dira nga mga kilala para sa kaayuhan sang consumers sa Bacolod City kag sa Negros Occidental. Kita mo yung LNG to dito. Wait tayo with no objection. Those are the first step nga to process. Hindi ba immediately nga approve sa SP inang part of the requirements, and then as long sige na nalakat sa mga requirements, those are the things nga dra mismo ang discussion. Ang pag-approve May kasi mga na is to- hydropower naman kita naka-initial talk Ang man ko sa pag-approve kasi na kinambalog Vice sa Gov is Alcantara. because na for them to continue their permits. Kaya hindi na sila continue without our approval. But they have to follow kay requirements. But kung yung gasugod, naging naman na sila, kaging sugtan sila. Damo-damo na sang sundo nila ng mga protocols. Damo And if hindi na if they don't mahimo do sa that, isak tuig, sa duwak Kung tuig gubon, na realize. kung gubon nila ang ilang mga promisa sa environment, they can be closed down anytime. Especially nga aton nga bago nga presidente subong careful gid siya sa hindi environment friendly nga mga nga mga planta. So patanawon ta. First day naman naton sa July 4. July Monday. For boss. Boss, July 4. ang atong kriya session 5. Atong session niya is 5. Mabarong naman.
long sleeves naman. Sobra takatiyong nag-iisip ang barong tutos. Hindi maaay ba na kayong patahi, takatatlo yung katuan, sobra tatlo kami lugad. Okay lang na, Pariboy, may dugang ka. Kadasig lang, 11:52 na dayon. Advance ning inyong, Pariboy, oras. Dapat check ko na sila daw. 2 Why, minutes parehogin? daw, 2 minutes daw, mo na. Parehogin? Tsaka pareho na. Nagpareho na siya. Kay, among ini siya oras. Ay, 11:52. Oo, among mandi sa akon man. Di man namyaw na kita. Oo man. Uy, lang ta, sige lang ta, gali istorya. Grabe. Makachimpo namin gina nga si Gob si Mayor Albi nga aton di na Do medyo apatabi. O kulimata ni Pariboy. Gagot. Hindi, lain nung tagig guru ya si Kwan. Si Unahon ta si Gob kay... Una na si Gob, daso si Mayor Albi. Lain gina kitilain mo ng agenda sa province, lain mo ng agenda sa Bacolod City. Kag tingwaon ko man ang migo tato madabot. Tingwaon ko lang. Bawsi, naguro daw. Oh, tingwaon ko lang amigo tato. Maski 30 Sunday mo. Maloko family day pruti kung ikaw isa ka May one time lang. presidente na hindi man nahuway ka na 24 hours 7 days a week ka One na. time lang binaton, one time. Oh, isa ka 30 minutos Pabalo ka mo daan para ka preparar ta. Tagaay lang kami diya isa ka 30 minutos mga sa tupad yan ay kag si Secretary Abalos para mabalaan sa LGU barangay kag sa mga LGU si Si Secretary Walos ang ma-DLG, no? siya subong di LG may igutan na gita si Secretary Benhor Abalos. Benhor Abalos. Tawagan na kami atong sa ang Friday to tumindo ko kay kagaon. Gani. Report man ta sa iya kung ano katabo. That's why, siguro parting words ko niya, Vice. Sa talanda nga komentar nga doon din namin, no? Mag-uplan ni aton gobyerno liwat nga pinungko. Kung balo man tala mga maalam ka mga tao, instead na i-bash nyo, ihatag nyo bi ang mga inyo nga mga suggestions kay para Mapadabot. matalipangdan ta. Hindi bala. Ang dira kamuya makabulig sigurado. Diba? If you feel lang amon ginaobra daw hindi manami, hindi man kami perpekto. Imbes bi nga ipakalain nyo kami. Suggest kamo kay open man kami magbaton sa inyong suggestion pasalamatan pa namon kung maayo mo lang na. Hindi bala. Hindi Mga tani. makasiling ka pa kung ni mo pa makasiling pa sila nga ako na gin. Correct. Correct. Ako na gin suggest sa kay board no. Oo. Yung na iya. Tido kadami, dami batsagon nga ginapamatian. Kag isa pa hindi ba kamo nga official, bayis may ara gina kamo yang honeymoon period dapat mo. May honeymoon period data gaya na yung honeymoon ba period ang aton nga mga bag-o nga pungko bla. Give na 100 days pala na. Oo, tagay 100 days pala na after 100 days talawon ta kun nahimo niya tsakto ilagi nahimo. Ang aton niya gobernador mangkot pa sa kung mahal ko nung barong ko. Pwede ka paripan, Gob? Di tam niya agad ako. Ay, masugod ako. Oo, mayugid. Oo, ka nagdamo. Unahong na ni si Rona Rida traba ka mo dito sa Valladolid ano. Okay, taga Valladolid, mayong ugto da, kag mayo nga panyaga sa inyo. Ay kita da diwal. Wow. Para pagyapon ng diwala no. Do kad lagko sa mga diwal da, abi pa text man kamo kun do lagko da kay baklon taya. Oh. Namit, no? no? Kag namit ginang amo nang namitan sang migo tay. Pagkanto ede, pusus ang tagauli ko tilawi na pala. Ako namit sa baw nga diwalo. Oo, may garlic kag butter na damo kaon niya. Namo luto nga. Oo. Pero hindi man pagpasubrahe Hindi man pagsubrahe ka okay. Tapat man. Hindi ka matunawan karon ba susuway pa kami sang Mario si Imbong Jucampo, Imbong. Okay. Gawad. Oo, gawad nga morning Vice Gob, monitor kami diri sa Maaw. Oy, ang taga Maaw, Central kag sa Barangay Maaw, mayong ugto lang sa inyo da. Mga amigo tada nga Three Kings Amo gani. Kabalo na sila Partner. Three Kings. Kag dira sa Central Maaw, mayong ugto man sa tanan nga pamati da mga barangay official nga mapumluyo. Kay Manjo Arnejo, mayong ugto Vice Gov Jeffrey Ferrer o BM Andrew. Monitor kami diri kada Domingo sa
Ay, imo ni lugar, Hacienda, Binitin. Binitin. Okay, sige, mayo landa, balik-balik ta, golf ta. Oo. Ang akong sister-in-law, si Sandra Ferrer sa taga Iloilo, Mandurriao, mayong ugto lang da sis. Ang dason si Patrick Saludares. Okay, good morning po. Good morning. Okay. Gisime. Hola. Good morning sa inyo tanan. Monitor lang kami di sa DSB. O, taga DSB. Arada si Gobernador. Mayong ugto da sa inyo. Ay, nadula. Okay, si Hugh Gabriel. Good morning. Action Barang Boy. Board Andrew, Vice Governor from Kapian. Okay Hugh. DK ka DK. Sa mga amigo tanada. Oo. Mamasyan as balay. Mayong ugto lang da sa Tagala Carlota. Okay, kay Bon Dason, kay Emil Japson. Okay, sa inyo Vice Go Board Andro from taga Kanduni. Abaw. Yan ay kang imo nga mga parintitos. Mga parintikos kanduni. Mayong ugto da sa inyo. Ay, Baka- damo galito. Gob, damo ka mo gali parintitos Kanduni ko, no? Oo, mga lakson. Tadak ni Andrew. Bakadlaw ka na ako, may istorya ko na sa imo. Ay, Brad, ang ako niya magulang si Alfredo Ferrer o monitor man sa aton niya. Netherlands sa subong No, ara lang mayo. God bless landa. Si sino pag ini? Virgie o Pinda. Okay. Good morning ARB and happy blessed Sunday. Good morning. Live streaming kami. Okay, sige Mayolanda Baria, Action Boy. Okay. Okay, kay Ray Flores Barioga. Good morning. Action Boy, Vice Gob, Board Andro, Monitor. Damo ga monitor sa taga DSB. Subong. Nami, Actually, sa Kamusta lang Action sa akon niya, amigo Migo tada kay Makmak kay JR. Ko JR. Action Radio Country na dayang kuan ang Very DSB. good gid Action Radio Country. Okay, si Dominador, okay, Gardose, mayo nga pamati da sa Lacanluta. Kay Utay Benedicto. Utay, good morning da. Kag mayo mo Tilibano, Transparency Radio Program amo ni ang pangita sang Negrosanon. Perte na niya. Suway nga ari kami diya. Sige lang monitor bala kada Sunday pagid. Hi Nong Vice. Okay. Si Caitlin na. Okay. Caitlin Nang. Thank you Caitlin. Bao kita ko gwapita gid sa Sang Biyernes? Biyernes. Baw, perti. Ato to siya Oh, sa Pwerte ang atarya. Ano siya, ang dinangako niya pakaisa daw, di mo po. Okay, hello, Ninoy. Caitlin, okay. Si Zyrel Cruz. Sorry lang hindi ko kita mayo, sir. Different name, same. Different name, same objectives. Oh, different name, same objectives. Objectives. Okay. Mapasinsya gid kayo. Kita mo ang akon nga linya disto nga grabe na sang hindi nakita. Madason. Do kalaw ay madala ko sang reading glass ko di. Lester Benitez. Good morning, Hab. Ridiculous. Taas na iya gurong imo. Si yan, Lester right? sa kanya, Vice. Oo, okay. Sa New Zealand din siya. New Zealand, New Zealand na saya. siya. Kay Cap Jerby. Cap, good morning da. Cap Jerby, Admin Kulala, Carlota, Barangay 2. Okay. Miss you. Okay. Miss you man Itlin lang. And then, Kagawad Kano sa Arada si Gawad. Okay yung servisyohan niya kamo mayuda. Roming Esteban. Estrabon. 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 Gida Langga. Okay, yung ugto Ruming Malanga, Barangay Talaban ni Mamaylan. Ang tagay Mamaylan, mayong ugto da sa inyo tanan. Okay, kay MC Valens. Okay, Vice Go, Board Andro, mayong ugto. Nice. Gid sang topic ninyo, ga monitor. Samtang hilay-hilay. Bumanami nga gilay-hilay. Nang pulungkuan mo kag hilay-hilay. Pag
Mariboy, mangayo lang ko, another 3 minutes. Oo, Sir, okay lang na. Kay Samuel Hidalgo, Sammy Hidalgo, Losada ba? Si Sani Guru ni, sa Losada ni mo. Okay, sa Kaduada, Kaduaan. Okay. Sa ang housing ko di sa Cadiz, Barangay Kaduaan, may nagkuha. Yan ay kanon, hindi mo ni report na nga wala ko ginpabalo. Papel, Kap, ikaw ni Kap? O sige, i-report na kay Mayor, Okay, brown out, La Carlota, Vice Gov. Okay, arada si Richard Benedicto. Board Richard sa Noseco nga brown out ang La Carlota ta. Base ko Sunday subong, base ko NGCP. Base schedule. Schedule na. Schedule. Amo na ginasiling. Kilanlan diri sa probinsya. Ang mga blue brown out waay na. Mangita kita sang maayo Man. mga Dapat, Tapos hindi bala mura kalawig 6 to 6. 6 to 6 ang maayo daya kita mong room to room, hindi yan kay 6 to 6. Abi i-check ta na i-address ta ni nga sige brown out. Kinahanglan ang provider ta, ang services maayo. upgrading na gid kinahanglan. May mga amigo na kita sa mga big companies nga mahatag sang maayo nga serbisyo sa bag-o nga mga panggobyerno, bag-o nga mga itsura diri sa probinsya. Hindi naman ta bag-o pareha. Gintagaan, pasalamat na lang taya gali. Board Andro, pasalamat kita nga gintagaan ta bag-o naman ya 3 years. Na 3 years sa pag-alagad sa probinsya, sa pag-mandate ninyo. So, muna mga partner Matsaga boards, ko, no? ning dasul tatlo ka to, hindi damo kining negros makabenepisyo sa pagpungko ni BBM. Sige. Ningko daw damo kining benepisyo. May ginistorya kami nga daw, maski wala sa DIPRO, ang presidensya, ang inastawag balatyagon, ara magatupa sa But that, brother, kada lastly, constituents. inang topic, that will be a challenge. Why? Because yung pagwa nila nga si BBM malayo sa tayo Negrosanon. Diba? So, if may mabatsagan ni si Negros ang maublan ni BBM, Number 1, agriculture. correct. Kabalo ka, we are the center of rice granary. Ang Region 6 among pinakadako gali nga rice producer sa bilog nga Pilipinas. Correct. So diri na siya ma-focus. Not only sa sugar industry man, amo man ang ginambal ko 75% halin diri is Negros o 65, hindi na, I'm not sure the figure, but Yung mga hara, bragi dyan mga 65 to 70. basta hara gida yan. Para ginagawa. Amo na isling ko, may panawagan ta nga as early milling season. Yan na kay tiga jutay na gajutay ang aton nga refined sugar. You cannot go into refined kung wala ka raw. So may mga ara na ya nga mga land nga pwede na ready to harvest. Ginaayo ta ni mga sugar mill. Amo tong imong nambal August, Brad, Yes, no? nga ma-open. Kay usually na September ang milling season ta. What if ma-ahead kita sang 1 month o kung August kita magaling. So, ano problema may sa mga milling companies nga Hindi man, okay gid sila. Okay ya. sila? Okay Okay. gid sila ya. As long as ready sila. I think ang Kaya lalaki, malaki preparation pa na mo sa mill nga pag after sang milling season kayo na kondisyon for the next milling season. So kung mga early man lang sila open, much better kay nga ang iban naton nga mga kampo nga mga plantation ready na ya to harvest. kagka masubrahan. Kag especially ginalagas na subong makabulig sa ila kay kamahal na sa Nagmahal. abuno. And then we are going to shortage na. No, Kasi hindi subong mapagwa naman ta press release ba bukas nga buwas nga ang aton nga set aside sila portion sang income sa lens. Kay nga para kung hindi pa ma-shortage pa kita, portion of that lens may import. Hindi man bilog tanan. Not only i-allow mo yan sa re-importation ang Ang kulang lang. mga company, Coca-Cola,
Tani mag-amo sina may ari kita pa may stock pa kita nga hindi ka mo magbakal sang aton nga gina-produce anay antes kita Mag-import. import. Buson tanay. Buson tanay. And then ma-import ka mo to yaya nga mapagwa ka mo executive order na during the milling season bastanting kalamay ma-import ka. May import. Dominuang niya. Bakla Subong na mga SRA, subong. May idea ka. Why pa? Pero ang first nga executive order nga ginpagwa sa presidente ang tanan ni President Duterte nga appointees ma-resign ka mo anay. Bakasyon. Oo. O kung i-rehire ka mo, Oo. di okay lang na. Tani ang maka-SRA din, ang kinsindigid sa sugar, no? Amo gid. Nakakilala taga dire. Kag inidi tanan daw alam naman tanan. Especially po Kaya kinagan chances may na bago nag-cross nga tanig mga iblaw? ideas. May mga bago, may ginapang recommend man kita. Kabay pa nga pamatian. Ako yati duwa man lang especially ambal ko ni gin-recommend ko ya si Sani Coscolwela sa lain naman. Nga mga field kabalo ko and know the capacity of this person. Halin man niya sa sugar planter, sa agriculture mapusla ni sa ni presidente BBM. Oh, si Sani kagi man mayor. Kagi man planter man siya, landowner man siya. Daw mayo man daw ay mangkuyak bati ni nga tao, hindi man ni kurap. So, mga constituents ni board member Andrew, kita mo. Diba sa Tito Sandra? Nag-enkwentro anay na sila anay dara. Kita mo namiguhay ka mo? civil miguhay. Makita ko sa opisina daw gamayong ilang storya. Oh. So, ini nga hindi ta mag-rekomendar nga mawian kita. Especially man gin-recommend ko man ni si Mr. Dave Alba. He's not he's not well, of course, he's from 6th district to 1st district. Pero manager ni sa isa ka asosasyon, he can manage also sa qualified man siya sa isa. Kagang namin Brad, sila mismo landowner. Oh, lando. So, Kainchindi. kainchindi, may pagpalangga sa ila nga ginaubra. Raga proteksyon sa mga planter tali. Kabudlay man na iya nga ang imo-imon SRA wala iya gani duta nga hindi siya kainchindi ko Wala. kabudlay naman. Nabalaan mo yabi importation lang di kung gusto di kung sino daya niya importe man din nga riwa. So budlay naman na ya. Namin niya subong buligan sa mga talang kooperahan taning bagong administrasyon ni Presidente BBM kag sa akon man niya nga mga masarangan man di sa aton yung danta kay ti para sa taga Negros. Hindi tama na kalapad-lapad sa Pilipinas kagabay sang Negros. Lanlan mariparahan man kita. So sa liwat Pariboy, may Okay na? may pag-utang Board Andrew, okay na. See you next week. See you tomorrow. Next week, Kuruway. Congratulations, nag-champion ka naman sa... Ito naman. Congratulations sa mga tawo ko kay sila ginang kapangabudlay. So, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Pag may